aputhak pen tovar kaselam pon. Den Arong Town Committee angkang arlo kedo-an akulat atum along Karbi Anglong Autonomous Council medu asaikam atum kahumri pon. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Sami Rini Mailin Timungpi, lason nangton pen birta arjupon iktha. Nomati MAC constituency arlo Nagya pen Bangpathar arong adak tovar kaheno thektik. Barla vecheng veru apor ahut ke langbung langplet mandet titi. Sai jokje pini rat thurpak pen tovar kaselam padopon. Karbi Anglong Autonomous Council pen tovar selam pinangji pusi rong arat atum ningje pon renti. Vothung Aji pen Birta Live pherangke Hensing Tokbi report. Kuli, Cherakani, বৰবিল, বৰবিলৰ পৰা এইফালে যদি ধৰক এই আমাৰ চেণ্টাৰলৈকে ওলাব পাৰে। এই সমূহ মানুহবিলাক এইটো ৰাস্তা দি প্ৰায় অহা যোৱা কৰে গোটেই মানুহবিলাকে। আৰু তাৰোপৰি ইয়াত আমাৰ দুটা স্কুল আছে, তিনিটা স্কুল আছে, এইটো এটা আছে আৰু হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী, পাৰখোৱা হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰীলৈ যোৱা ল'ৰা ছোৱালীবিলাক এইটো ৰাস্তা দিয়ে প্ৰায় আধাখিনি প্ৰায় যায়। গতিকে তেখেতসকলক এখন গাড়ী আহিলেই মানে এটা ল'ৰা ছোৱালীবিলাক ছাইড দিলে মানে গাৰ চিটিকনি পৰি যায়, হেৰি কৰিব লাগে। গতিকে এই ৰাস্তাটোত বহু অসুবিধা হৈছে, গাড়ী মটৰ অহা যোৱা অসুবিধা হৈছে আমাৰ। গতিকে অতি সোনকালে মই কাউন্সিলক অনুৰোধ জনাইছোঁ, তেখেতসকলে যাতে নগীয়া গাঁও ৰাস্তাটো, এই প্ৰায় 1 কিলোমিটাৰ ৰাস্তা, তেখেতসকলে অনুগ্ৰহ কৰি বনাই দিয়ে। আৰু লগতে আজি দুবছৰ হৈছে আমি এই ফ'ৰ লাইন হোৱাৰ পৰা খোৱা পানী, যিটো পৰা খোৱা পানী, আজি ঘৰে ঘৰে পানী বুলি সদায় জল জীৱন চৰকাৰে মিছন। কৈয়ে আছে, কিন্তু আমি আজি এতিয়া দুবছৰে হৈছে এই পানীটো আমি পোৱা নাই। আৰু প্ৰায় আধা কিলোমিটাৰ ৰাস্তা ইয়াৰ পৰা আমি আধা কিলোমিটাৰ ৰাস্তা দূৰ গৈ এই এঘৰ মানুহৰ পৰা, যিটো এঘৰ মানুহৰ পৰা পানীখিনি এই গোটেই অঞ্চলৰ ৰাইজে, পাৰখোৱা এইখিনি অঞ্চলৰ গোটেই ৰাইজে আনি থাকিব লগা হৈছে। গতিকে কাউন্সিলে এইটো অনুগ্ৰহ কৰিছোঁ, তেখেতসকলে ইয়াৰ সুব্যৱস্থা অতি সোনকালে লৈ যায়। কৰক। ৰাস্তা আমাক লাগিবই। লাগিবই। ৰাস্তা আমাক লাগিবই। লাগিবই, লাগিবই। ৰাস্তা আমাক লাগিবই। লাগিবই, লাগিবই। এইবিলাক ৰাস্তা পদূলি একেবাৰে যন্ত্ৰণাত ভুগি আছোঁ আৰু বোকা পানী আৰু আমি খোৱা পানীও অভাৱ। আমাৰ খোৱা পানী আমি আজি এই 6 লাইন যোৱাৰ পাছত আজি এতিয়া দুবছৰ হ'ল আমি খোৱা পানী পোৱা নাইকিয়া। আমি বহুত দূৰৰ পৰা চাইকেল লৈ পেলাই আমি পানী আনি খাবলগীয়া হৈছে। আৰু লগতে আমি এতিয়া ইয়াত জব কাৰ্ড আমি নাপাওঁৱেই, তেওঁ হ'লেও মাছখিনিতে জব কাৰ্ড এটা আনিলে, আনি পেলাই লৈ পেলাই আজি দুবছৰ হ'ল জব কাৰ্ডৰ আমি সেই পইচাও পোৱা নাই, কাম কৰা পইচা পোৱা নাই। তাৰপিছত আৰু এতিয়া আমি বহুত কষ্টত ভুগি আছোঁ। সেইবিলাক যেন চৰকাৰে আমাক কিয় এনেকুৱা গাফিলতি কৰিছে আমি মানে গম পোৱা নাই। আৰু আমাৰ ঘৰ দুৱাৰ আনচাই আমি চৰকাৰে কত অনুদান ঘৰ দি থাকে, সেই অনুদান ঘৰবিলাকো আমি পোৱা নাইকিয়া। কিয় চৰকাৰে আমি ইমান ভোট দি আহিছোঁ বছৰে বছৰে, আমি এনেকুৱাখিনি আমাক কিয় এনেকুৱা গাফিলতি কৰিছে আমি ক'ব পৰা নাইকিয়া। আমাক সেইখিনি যেন অকণমান চৰকাৰে চকু মেলি চাই পেলাই যেন সহায় কৰে। আমি সেই বিষয়লৈ আপোনালোকৰ ওচৰত, চৰকাৰৰ ওচৰত আমি এই অনুৰোধ কৰিছোঁ। Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department ahin pen Phuloni Circle lapen Diphu Circle arlo kedo-an akulat atum aphan Vosik niphai 26 lapen Jakhong niphai 27 arni an Taxation Department ahin pen kulat tin along trading license alo kelang kechari ponji aphan lamtoi ateng pen pini niphai 17 arni an abangke Den Arong ahithi lapen Parokhowa ahithi alongsi kelang chari pedopon. Bangso Taxation Department ahin pen akulat tin along trading license alo kelang kechari kepadopon along Den Arong Town Committee arlo kedo akulat tin sitame Karbi akhei atumsi ke-ong. Lasonsi trading license kedo atum aphai jumchetlang lapen non akimi selam bom atumsi ke-onglang pusi inspector ahin pen pachinipon. Halapu Taxation Department ahin pen akulat tin along kakuruk asai kedengpon bom apor ahut ajahak akulat atum aron choklim alo kave atum aphan anke kulat pachinghapponsi aron atang lapen choklim alo ateng pensi kulat dolongji pusi akulat tin along ta than pachini padopon pusi pherangke athengno nangpachinipon. Vothung Aji pen Birta Live pherangke Hensing Tokbi report. Taxation pen vanglo ta, Den Arong si pini kecheng-iklo. Den Arong ta kulat kachebon si ke-ong. Maximum ke he. Ta itum mana group do apot group kedo chethaklo, klemlo, ta dak non kelong ateng ke. Dak Den Arong ke bisi koi bepar klem ta Karbi do. Ajak NOC ta dolo ta Karbi si ke-ong lang dak BRC anang lanon hersi dak ke town lo declare longpo. Se BRC eneke business registration certificate bidun nai. Ansi NOC nai latum ta. Te konat aso atum do he penan ke non tribal atum ta dak license do. Kave si ke-ong selang ajak ke he. 50% ta avebon. Bani do ta renewal under process ang sela. Non Dengaon abang ke. Non nelitum ako parokha vanglo, parokha ta puthak ta ladak abang ke kave si ke-ong dak ta. Trading license ke. Ke nelitum ta ini ke non report aphan ke ini ke higher authority report pipo. Non dak ta ajak tu upai be ajak ini ke ther nangkok upai dolo dukan ta ngap jailo nelitum. Ini abang ke. Dak ta pudam te ave Den Arong ta. Den Arong ta parokha ta ave. Parokha ave. Do ke do ta non under process ang sela. Renewal aphan. De. Lasi kave atum aphan nanglitum ahin pen pini pachini ponji ma? Kave atum aphan ke nelitum mai la report pipo. La pima ta authority chingvai. Lan mo dukan name totally shut down tame pima la klem ko lake. La authority atum pima atum mo direction nangpi ling. Alangtum jongsi non uta report pipo nelitum. License jongsi benai. License ta selam bom under process ang sela. Non license nemi tame ke apply nang domicile nangkok lahai ta. Lahai ajak ke patta kave atum adu mati. Patta ave pu tame la menmen ke license pinu dai aron ke. Authority atum pitong chingvai ne. Lasi nelitum ke do pima documents do-an ke itum pothai laplo. Te nanglitum laso angko kelang thuji ke aphong phong si lahai ma mate lahai phong vet si nangtum? Ephong vet kali, nelitum aningkanvang lo lake. La authority mane order, nelitum ta chuning ke tax drive vanglo, Dengaon ta parokha ta vanglo. Pining ta puthak thaklo. Vangbom pa nelitum ke. Aningkanvang lo. Pini birta abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ik bom tha Birta Live.